Hello, aji to Yimkhiung laga morung house khuli na dikhabo. Ei, sob manu last tak sai dibi. Aro kunba manu notun ase koile morom pra subscribe kuribo napahoribi koi kena etu bi janai di ase. Shuru kurise dei. Etu hoile main gos ase de, main gos. Olop dangor ase. Oh, tungdo hoi etu ke tungdo. Dangor la gos ekta ase. Etia toh kher lagai dibo de, kher. Oi, la laga morung gos toh thik ase thaka nai. Kher bhai na thakile. Yate toh kiba ase, Yimkhiung kotha para mung tu koi. Etu tu kita rakhi koile toh, etu rushi, etu kher laga piche te rushi bandi bole jaga rakhe. Toh etu piche te, etu mung tu para toh pani na jabole karne mung tu para toh bon kuri dibo. Etu laga design ase. Toh opor te toh style style kuri kena lagai. Bamboo khan para bi eneka kuri kena bi lagai. Etu khan laga design dikhai dibo. Mung tu koi de, mung tu. Kher lagabo, etu opor te design banai dibo kher para. Aro etu tu hoile bamboo khan para etu opor te design eneka lagai. Mung tu opor te. Same kuribo, niche first kura nishina. Etu mung tu thaka nai koile toh, rushi bandi thaka para pani giri jabo. Etu para mung tu lagabo lage. Etia wall laga design ene mari dibo. Khotom hoise de, etu last thakibo. Sob manu ke last tak sai karne bishi thanks janai di ase. Aro next video upload kuribo, sai thakibi. Bye bye.